Nek je kuća puna. Pođem da vam kažem neku od ovih naših teških i preteških istina, pa se predomislim. Ima ih i previše, žao mi narod bi uzuriti, prisidat mu na muku, podsjećat ga stalno ko smo i kakvi smo, na kakvom dunjalku živimo i borimo se, svi za komad neba, komad sunca, koricu hljeba i malo janjetine s ražnja, ako može, što bi rekao onaj moj hrsu zmute. Prebirem po sjećanju, ne bi li mi naumpalo nešto fino što će svima ozariti lica i razblažiti svakodnevnu muku i čemer. U svom ovom našem jadu i belaju bude i poneka Bogda sreće i radosti, tako sićušna i nedovoljna da je brzo smetnemo s uma i zaboravimo, a sa svih strana samo nam poturaju tuđe belaje i nesreće, a nismo još ni svoje prebolili, jer ne imamo kad od drugih što se po vazdana dolaze i smjenjuju jedna drugu. Bude ponekad i ovakvih dana, ako što je danas bio, kad nešto insana krene, pa se sve složi i dan se skocka ko za izložbe kakve. Probudiš se naspavan, fatane, ronda, nek cvrkuće ko bulbul, pa ti kahva bude slađa, makar i ne šećerio već odavno. Popio se rahat i fata ode u avliju, a ja već naložio vatru da poprži onu drugu kesu minasa. Uzmirisala se avlija na dim, a kuća na tek poprženu kahu. Mora li šta ko miris vratiti insana u neki drugi vakat, pa čak i onaj u kojem nisi nikad ni bio, ali ti se učinilo ko da jesi. Naumpade mi hošaf, da je kakve pušnice pa šljiva osušit, ali se brzo pribrah i velim sebi, uzeire na mjestu rahat, što ti je zinula guzica, domalo bi i meso sušio, kako te je krenulo s merakom. Ovako ti se mi vazda razrahatimo kad nam se urijetko potrefi da nam oboje djece sa svojom djecom dođu đuture, nije ti šala. Razletimo se ko birvaktile da im ugodimo i pripremimo ko šta voli. Hami burek, on sam tepsiju pojede, a snahi sirnicu. Merimi našoj zeljanicu, a zetu kak je dolme na dolmiti, jel paprika, jel sogančiće. Djeci samo oni krompirića podmetnu telefone, ušake i mirni. I na kraju su čim za slat, bez bel tepsija hormažica jel ružica se sprema. Za rahatluk ti malo treba, samo da se sve ovako oko u nas složi i skocka, a kad je kuća puna i srce ti je puno, taman da na hastalu ničeg ne ima. Ja. Vratnik pjeva, nikad ne tuguje. Sarajevo, pjesma odjekuje. Ja mi